Nama saya Aye. Saya berumur 9 tahun. Saya suka berenang dan pergi ke pantai. Saya ikut bapa ke laut untuk cari ikan. Apabila dewasa nanti, saya nak jadi nelayan. Pergi tangkap ikan dan ketam. Ini nasib saya lah. Saya orang Seletar. Yusang ke laut dan gelombang, yang ke darat melintang pungkang. Yusang ke laut dan gelombang, yang ke darat melintang pungkang. Oh bungai ketam bungai masuk sungai. Oh batu ketam batu seorang satu. Oh enjung ketam enjung masuk tanjung. Oh batu ketam batu seorang satu. Oh bungai ketam bungai masuk sungai. Oh batu ketam batu orang satu. Kita dapati bahawa orang Laut Seletar ni mereka tinggal di bahagian selatan Johor, ya, dan kampung-kampung mereka terletak di pinggir pantai atau di muara-muara sungai. Jadi mereka tidak dapat dipisahkan dari laut. Jadi mereka dipanggil orang laut. Ikan ada, bukan tak ada. Tapi rasa ikan tu macam bau minyak isi dalam tu. Yang ikan boleh tangkap banyak, dapat. Tapi tangkap banyak pun tak ada guna juga. Kita sudah laut duduk, atas sudah turun air minyak. Jadi itu hasil laut sudah tercemar tu. Pelabuhan pun ini kelang ke apa, semua turun ni air tempat. Semua jadi macam lah, ini semua ni macam air hitam lah. Betul macam mana? Dulu orang cakap apa, boleh tangkap tuatau, ketam kan. Sekarang kan itu udang, semobak ke apa tu, lokan kadang-kadang. Sekarang tengok tempat tu sudah habis, macam mau cari pun susah juga. Sekarang mau cari makan pun hanya Kupang. Itu sekarang tengok pelabuhan sebelah dekat. Sebab tu saya sekarang ini tempat paling bawah lah. Tempat ni paling teruk daripada lain tempat lah. 30 tahun lah juga kerja nelayan. Kalau boleh terus lah, saya tangkap ikan terus lah. Sebab tangkap ikan ni masih senang. 2 jam, 3 jam kemungkinan kita dapat RM50. Kalau darat kan kita kerja satu hari, masuk pukul 8, balik pukul 5, gaji pun RM35. Kalau laut 1-2 jam boleh dapat. Tapi kalau sudah macam tercemar pun susah juga. Ni ketam kan ada umpan di dalam. Jadi ketam tu jalan dia cium bau ikan kan. Sini ada satu pintu dia masuk.
Punca dia pasal dia lombong pasir. Pasal dia korek pasir kadang-kadang kok ulu-ulu dia korek pasir kan buang air lumpur-lumpur ke laut tu. Jadi air lumpur tu banyak tanah. Jadi ketamnya nak dalam bakau tu dia nak ternak dah tak ada, semua lumpur. Air kotor-kotor. Jadi barang tu semua pun dah pergi jauh-jauh semua. Habis kita dah jumpa dia punya tokek kan. Tokek, you punya air ni sekarang buang ke laut. Habis kita cari makan dah susah. Itu tempat kita cari makan. Habis lu buang air, mana lagi kita mau tempat mau cari makan. You dapat untung, kita dapat apa? Dapat susah. Kena cari pergi luar-luar jauh sikit lah. Kedua orang kena pergi Sengapapan, Santi. Pergi sampai sana pun kadang-kadang kita pergi cari makan sana. Sana punya orang pun kadang-kadang bising. Habis tak boleh buat apa, kita terpaksa kita pergi juga. Yang ada buat tercemar tu, dia patut kena bayar ke orang asli yang terdekat lah. Habis dia ada dapat gaji. Macam kita dah layan, jadi susah. Dulu banyak senang cari makan, banyak senang korek cari ketam banyak senang lah. Korek ketam di dalam hutan bakau. Dalam hutan bakau lah. Bukan tepi-tepi punya, masuk hutan-hutan punya. Ada dia ada. Masih masuk dalam semua ada masuk. Dulu Sungai Kim itu ada hutan bakau besar. Besar banyak. Sekarang sudah habis kena korek semua. Korek kolam itu untuk Bertanak ikan ke, itu udang semua ada lah. Banyak besar, dia ingat 30 kolam besar-besar punya. 300 ikan, wah agak-agak saya. Kita punya tempat cari makan itulah. Dulu banyak senang, boleh dapat 10 kilo cari makan. Sekarang 3 kilo mun tak cukup, tolak minyak, gaji mun tak ada. Kira penat saya. Harga ketam memang tinggi. Tapi dapat sikit, tolak minyak 1 tong sudah 50. Kalau pergi dekat saya, kalau pergi jauh 3 tong sudah 100 lebih. Sini pergi 5 minit. 5 minit ini 1 tong habis. Kereta murah. Jadi pada asalnya orang Laut Seletar berasal dari utara Singapura di Sungai Seletar. Jadi pada tahun 50-an, semasa Singapura berkembang dengan lebih besar, orang laut mula bergerak ke Selat Johor, ke seberang Malaysia. Jadi pada masa itu, Jabatan Asli mengumpulkan orang laut ke Sungai Redan di Sungai Pulai. Jadi pada 60-an, orang-orang laut sudah mula bergerak keluar dari Sungai Redan ke perkampungan-perkampungan yang lain. Pada zaman sekarang, terdapat lebih kurang 2,500 orang laut yang tertabur di sekitar 9 perkampungan. Sekarang sekolah sini dekat laut. Sini jeti, sekolah Panco. Kadang-kadang air kering tak boleh pergi sekolah. 1 minggu kadang-kadang ada sekolah 2 kali. Kadang-kadang dapat 2-3 kali. Kalau air kering kuat ni jeti semua kering habis. Tak boleh sekolah lah. Saya punya kampung ni, saya dah pernah minta pejabat orang asli ambil
budak sekolahnya bas kan minta dengan pejabat asli. Belum ada bagi-bagi lagi. Inilah penduduk orang asli Kampung Salam, minum air telaga, air hujan. Kita buat simpan air macam ni ada dua tong. Kalau ada hujan kita dah simpan air 2 tong air. Satu tong kita boleh tahan 3-4 hari ya. Masa hujan kita dah standby. Kalau tak ada hujan, kita minum air tasik dalam kolam. Masalah kamu, Salam sekarang belum ada elektrik dia. Sekarang kita guna pakai generator dulu. Dia bagi kita generator pasal kita dah mohon elektrik lah, tapi belum ada sampai-sampai lagi. Dia bagi satu generator, tapi kita tak tahan minyak. 1 bulan kita pakai pun 300. Kita pakai lagi pukul 6 petang sampai pukul 12. Ini asal dulu bakau. Okey, ini bakau. Dulu tu lumpur tau. Tanah lumpur. Kita angkat satu kayu. Bikin satu kayu. Taruh kayu kan bawah. Dia taruh kayu bawah, baru kita angkat kupang, kita tutup. Dapat kupang yang kita cakap bikin dia jadi kulit keras lah, supaya dia tak turun. Jadilah ini macam tinggi. Bakau dulu kita gunakan juga macam batu campur kupang lah. Bila kita sudah lama kupang jadi apa kering, jadilah ini macam kulitnya jadi pasir macam mana. Sini tak ada tapak, mau tolong pun susah. Jadi saya bikin tapak, bikin macamnya kita supaya dapat jalan-jalan, siapa orang pun boleh jalan. Sampai saya sudah 16 tahun lah saya tambah kerja ni kupang. Jadilah macam sekarang lah. Tu pijak kayu ke apa ke, orang buang sampah kita tutup, jadikan tempat untuk anak-anak main lah. Saya mau bikin macam mana boleh bikin, saya bikin lah. Sampai tu kerajaan boleh tolong kita macam mana kasih cantik, seperti tempat lain lah. 16 tahun ni kerja memang macam angkat tambak. Sudah jadi macam ini, orang pun tak tahu kita macam mana kita bikin. Sebab sekarang kadang-kadang kita pun susah kasih tali atas. Orang cakap kita kerja macam orang gila. Kita bodoh. Dia cakap ini kerja bodoh. Saya cakap diri saya mau maju, saya tak mau cakap saya bodoh. Saya bukan bodoh. Kalau saya bodoh, saya tak bikin jadi ni macam. Kita tidak mahu apa jua taraf hidup dan gaya hidup yang dinikmati dulu tidak cerdas. Tapi dalam masa yang sama kita cuba memberi kesedaran
kepada kebanyakan orang yang termasuk juga dari kalangan orang asli Seletar ini, mungkin gaya hidup yang mereka lalui selama ini mungkin tidak sesuai dengan pembaruan ekonomi yang datang di Iskandar Malaysia ini. Tetapi pada akhirnya pilihan adalah pada mereka. Bila saya rasakan darat tu macam apa ni, macam orang perintah kita kerja, suruh buat ini, suruh buat itu kan. Kita punya rasa dulu, kita punya mak pun tak marah kita apa kita mau buat, suka jaring ke apa kan. Tapi kalau duduk darat, you mau kerja ini, you mau kerja ini, saya sudah rasakan ini susahnya duduk darat. Itu wang baru RM30 kita. Kerja kontrak, pergi baik saya duduk laut, you pandai cari lebih dapat. You tak pandai, you dapat sikit lah. Orang asli susah nak kerja di Kelang. Pasal orang toke marah, dia sendiri boleh cabut. Setengah bulan dia mau duit tu, tak mau kira itu berapa sen dia punya gaji je. Kira senang laut. Sendiri bikin semua, jaring ni bikin semua. Kadang buat rakit, buat sendiri. Semua buat sendiri lah. Cucu apa barang sekarang cari-cari, jual sendiri lah. Tak ada kasih toke, tadi kasih Cina lain sudah makan tipu pula. Tak mana kira. Banyak tipu. Kita permintaan kalau boleh tempat ini kita mau duduk tetap. Kita mau tahu itu tempat mana itu aslinya hak duduk kita punya tempat. Sebab apa? Lain semua bangsa semua dapat tanah geran ke apa kan. Tapi kita asli ni dikira kira duduk tak tentu arah tu. Bila sudah bersih ni macam dia mau duduk kita tempat yang tu. Tapi kita sayang di tempat. Kalau you kasih tolong saya, mesti kita akan buat satu tempat rumah. Dia cakap ini orang punya tanah, jadi you tak ada hak duduk sini. Jadi saya tanyalah, macam mana itu asli mau ada hak? Sampai sekarang ni saya kata saya mau pergi ke jumpa kita punya menteri, mau tanya apa sebab kita asli susah. Jangan cakap asli senang-senang, mana itu asli senang? Patut orang asli ada istimewa. Tapi kerajaan ni macam pejabat orang asli ke apa kan, dia kena ambil berat lah. Apa yang orang asli mohon, dia kena ambil berat. Ini orang asli mohon, dia pun tak ambil tindakan pun. Pada pendapat saya, setiap orang, setiap insan, mereka mempunyai hak untuk memilih cara hidup sendiri. Terutamanya bagi orang asli, orang asal, mereka sudah mempraktiskan kehidupan sejak turun-temurun. Dan itu adalah hak mereka untuk memilih, untuk terus menggunakan kebudayaan dan cara hidup mereka. Awak suka hidup laut di sini? Suka. Letak. Awak suka berenang di laut? Tak mau jadi macam saya lah. Kalau boleh jadi macam pernah saya duduk tengok darat macam mana orang belum berubah. Saya mau dipandai, mau dia lebih pandai daripada saya lah. Sekarang saya pun bukan ada sekolah. Nak jadi nelayan tak? Nak. Saya memang dulu kecil sampai sekarang memang tetap nelayan. Memang tak boleh buat apa. Kalau anak saya ganti pada anak saya kalau boleh pun saya tak nak kasih anak saya jadi nelayan. Nelayan sekarang laut bukan makin senang, makin susah. Barang udah kurang. Itulah saya bagi kadang-kadang suruh saya punya anak bagi sekolah. Mungkin satu masa akan datang dia boleh cari kerja luar.
tambang kang dalam bakau. Ayo yo yo sang ke lautan gelombang, ai ke darat melintang pungkang, nak mencari ketambang kang dalam